Ал достар, жақсы еттіріп жайғасу алыңыздар, өйткені бүгін дейтін өте қызықты серия болады. Барлығына сәлем достар, сен бірге мен Нұрлан қалам. Я достар, білем, я 2-3 күн бойы видео шыққан жоқ, өйткені достар, мен дейтін ауылда болған болатынмын. Я қазір Атырауға қайтан оралдым, и видеоны жалғастыратын боламыз. Тез Майнкрафтың 7-ші бөлімі. Кеттік. Бүгін достар өте қызықты серия болады, өйткені бүгінгі серияда біз дейтін дракомен шайқасатын боламыз. Я достар, бүгінгі бөлімді соңғы бөлім деп атауға болады, бірақ я достар, білем, бұл соңғы бөлім болмайды. Біз алды әлі қайда сушительмен шайқасамыз, үші түрлі ачивкілердің бәрін орындайтын боламыз. Сол себепті бұл дейтін соңғы бөлім болмайды, бірақ бүгінгі бөлімде біз дейтін барынша драконды өлтіруге тырысатын боламыз. Сол себепті давайте достар, көп ұзамай кеттік. Ал мен дейтін достар, уже көріп отырғандарыңыздай жартылай менде броня бар. Я достар, білем, толық алмазын сатамыз, бірақ сонда да драконды өлтіруге еждетін шығар деген ойдамын. Бізде ең бастысы алмазды меч, алмазды кирка, мында железо бар, мында бізде око эндер бәрін дайындап қойдым. Уже қа достар, қайтадан баратын боламыз бағанағы порталға. Кім білмейді достар, алдыңғы бөлімде біз дейтін крепостьті тапқан болатынбыз. Қа осы крепостьқа барып осы око эндерларды қоятын боламыз. Бізде ведро воды бар, железо бар, лук бар, және неше стрела, 15 стрела бар, жететін шығар деген ойдамын бұның барлығы. Енді достар, қазір маған мынандай бір қайшылар жасап алу керек. Өйткені қазір маған көптеген жүндер керек болады. Сіздер уже түсінген шығарсыздар не үшін екенін. Иә достар, мен дракомен шайқасқан кезде баяғы сол приемды қолданатын боламын, төсектермен. Өйткені төсекпен драконды өлтіру өте оңай. Сол себепті біз дейтін қазір төсектерді қолданатын боламыз драконды өлтіргенде. Сол себепті давайте мына қойлардың жүндерін алып алайық тезірек. Так, давайте жинап алайық достар. Егер де күткен болсаңыздар осы бөлімді, лайктарыңызды қазірден бастап басып жіберіңіздер. Давайте достар, 5000 лайк жинап тастайық. Жұда да 5000 дейтін аз сияқты менің ойымша. Давайте достар, 10000 лайк жинап тастайық. Я білем достар, білем қиын екенін, бірақ сонда да давайте жинап көрейік. Менің ойымша біздің қолымыздан келу керек, өйткені біздің каналда өзі 400000-нан асып кетті достар тіркелуші саны. Сол себепті 10000 лайк дейтін менің ойымша дымбес сияқты деп ойлаймын. Маған ағаштар керек достар, так что давайте ағаштарды алып алайық. Төсектер жасау үшін менде ағаш бітіп қалыпты ғой кәдімгідей. Даладағы қойлардың да жүндерін алып алайықшы. Мында толып тұр екен қойлар. Мына жақта қараңыздар, мында 3 қойды көріп тұрмын, барлығын да жүнін алып аламыз. Опа, мына жақта да қойлар бар екен. Так, алып аламыз. Так, қойлар, давайте маған жүндеріңді беріңдер. Достар, қараңыздар, біздің қойлардың жүндері қайтадан өсіп кетті ғой. Давайте қайтадан жинап алайық. Так, бір жақсы достар, жүндері төлеседі екен бұлардың. Так, алып аламыз. Оп, опа, қараңыздар, бізде қаншама төсек шыққанын. Тағы да достар, толтырып төсектер жасаймыз. Так, нешеу шықты бізде? Наразы достар, в общем, бізде толып тұрмында төсектер. Осы төсектер жаретін шығар деп ойлаймын дракомен шайқасу үшін. Қазір енді достар, біз дейтін енді бана крепостьқа баратын боламыз. Мен дейтін дайынмын достар, мен дейтін дракомен шайқасуға дайынмын. Ал давайте достар, енді біз дейтін крепостьті кездесетін боламыз. Кеттік. 2000 years later. Ал міне достар, порталға да келдік. Давайте достар, мына око эндерларымызды қойып тастайық. Так, осылай, осылай. Так, осылай, осылай, осылай. Осылай, осылай. И... бич! Мене даже бесеу қалып қойыпты, даже бостан босқа. Жақсы, тұрай берсін. Қазір достар, енді біз не істейміз? Қазір кірмей тұрайық. Давайте достар, өйткені қазір кіретін болсақ, все, уже шыға алмаймыз. Сол себепті достар, қазір бізге бүйту керек, короче. Бір төсекті, короче, мында қалдырып кету керек. Типа мына жерге достар тыпы жасайтындай. Осы жерге, короче, сохранение жасап қоямыз. Міне, все, болды, енді бізде точка возрождения установлен етіп тұр. Яғни өлген кезде біз осы жерден шығатын боламыз. Енді білем достар, мен драконды сразу өлмей ұта алмаймын. Қазір дракомен шайқасқан кезде біз бірнеше рет өлетін боламыз. Өйткені білесіздер ғой, дракон дейтін кішкене қиындау. Сол себепті бірінші рет өлген кезде осы жерден тыпыр жасайтын боламыз. Мына жерге бізге еще сандық жасап қою керек. Давайте бір верстакты осында алып қояйық. Сандық жасау үшін давайте ағаштарды алып алайық. Мына жерде бір ағаштар бар екен. Так, осыларды алып аламыз. И сандықты мына жерге қоямыз. И давайте кейбір заттарды салып қояйық мында. Давайте бір бұлыжын тауып қояйық, бір стак бұлыжын мында алып қояйық. И барлық төсектерді қоймайтын шығармыз. Давайте достар, бірнешесін қоятайық. Тек қана осыншамасын қояйық, болды. Қалғандарын қазір көре жатармыз. Факелдар тұра берсін, қалған заттардың барлығы тұра берсін. Давайте алмазды меч пен алмазды кирканы әзірше қолданбай тұрайық та. Онда қазір екінші рет өлген кезде қолданамыз бәлкім. Қазір бізге не істеу керек екенін білесіздер ме? Бірінші рет кірген кезде қазір бізге мына садақпен бүкіл ана нелерін, башнядағы нелерін бәрін жару керек болады. Басқа бізде шаруа жоқ онда. Железді мечті қолдана тұрамыз сонда әзірше. И менің ойымша осының өзі нормаль сияқты. Давайте келесі екінші железді мечті лақтырып тастайық мында. Так, палкынды лақтырып тастайық. Все достар, енді кіре беруге болатын сияқты деп ойлаймын. Ал давайте достар, кеттік пе, дайынсыздар ма? Кеттік. Ал ес, ойбай, не өліп кетті. Тоқтаңыздар,
А, все, нормально жерде шықтық. Жақсы, жақсы, нормально жерде шықтық. Бізде булыжниктер бар. Давайте, достар, осы булыжниктер арқылы жоғары көтеріліп кетеміз. Давайте, осында бір баспалдақ жасаймыз ба? Та, давайте, осында бір баспалдақ жасайды, көтеріліп кететін. Ал, міне, біздің баспалдағымыз дайын болды. Так, міне, дракон ұшып жүр ана жерде. Қазір бізге не істеу керек екен, енді білетін шығарсыздар. Так, осылай атып жібереміз. Уу, бұры бұрақтан сыра жардық. О, жоқ. Бір эндермен бізді өлтіргісі келіп отыр. Базар жоқ, давайте, достар. Кім мынау, қай эндермен? Так, кет бар, брат. Так, эндермен, эндермен. То, блин, эндермен. На эндермен өлтіріп тұсау керек бірден етіп. Жо, братан, тиіспеш маған, мен саған не істедім. То, братан, мен саған не істедім. А, жоқ, мені дракон тұтып тұт, эндер дракон тұтып тұт мені. Бізге заттар тезірек ауы алу керек. О, міне біздің заттар ауы аламыз. Так, сындырамыз. Кім мені соғып атқан? Опа, жардық. Жоғары көтеріліп кетіп жатырық. Йо-майо, достар, қараңыздар, бізде стрела бітіп қалған, қандай жаман болды. Негізі қарап келу керек еді, достар, мен жетіп басымнан шығып кетті, қармен лақтырып жаруға болатын еді бұларды. Енді қай жарам түсініп тұрған жоқпын. А, жоқ! Чорт! 2000 years later. Қазір, достар, біз бана дракон сазайын беретін боламыз. Маған кішкене қарлар керек, давайте, достар, қарлар жинап алайық толтырып. Так, қазір қар арқылы өлтіретін боламыз. Е, достар, кішкене жоғары көтеріліп кеткен болады, мен қар жинап алу үшін. Қазір, достар, өлтіреміз ол драконды. Все, осы қарлардың барлығы жарайтын шығар деп ойлаймын. Все, заттарымды алып алдым мен. Давайте, достарымда нелерін бәрін, башиналарын бәрін сындырайық. Так, қармен сындырамыз сонда. Так, қармен жеткізуге бола ма? Давай, брат! Давай! Давай, жетпей жатыр да? Опа, біреуін жардық. Тік, мә саған! Төменге түсеміз. Опа, осылай. Опа, жарды. Мына решеткадағыларға алды тек қана. Так, менде кирка жоқ та, йо-майо, кирканы тасап кеттім да. Қа, онда тағы да бірет өлеміз де, и все, кирканы алып алып, осылардың бәрін қасын дұрттайтын болмыз, решеткада тұрғандардың бәрілігін. Так, міне, достар. Так, біз ұшып кетеміз ба қазір? А, жоқ. Так, мынаны сындырдық енді. Қайсы қалды енді? А, анау қалды. Короче, маған блоктар керек, мен блоктар жинап жатырмын. Так, все, қаштық, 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 дракон артымыздан жүр. Қай, достар, короче, бізге ең жоғарына көтеріліп кету керек. Так, бізге енді бір башня қалған сияқты, тек қана жарылмаған. Так, қай башня, мына башня ма? Осы башня екеуінің біреуі, короче, осында көтерілу керек. Енді бізге, йо-майо, дракон! Былай тұр, дракон! Йо-майо! Так, 32 жетпейтін сияқты, давайте, достар, тағы да жинап алайық. 50 жету керек деп ойлаймын. Ал, давайте, все, енді жоғарыға көтеріліміз де, соңғы башнян жарамыз да, и все, достар. Содан кейін уже драконмен шайқасуға болады. Өйткені башняларды өлтіріп тастау керек қой, бізге бірінші жарып тастау керек осы башняларды. Так, енді қазір драконымызды құлатып тастамаса жақсы еді негізі. Так, мына башня сияқты деп ойлаймын енді. О, бәсе, осы башня ғой. Все, достар, біз башнян барлығынан құтылған сияқтымыз. Ой, дракон, кет бар, дракон. Кет, жақындама маған. О, жоқ, достар, су жоқ екен ғой менде, қай түсем қазір төменге. Все, походу, мен өлетін сияқтымын. Ну, жақсы, достар, мен өлуге қарсы емеспін. Ең бастысы, достар, мына башнялардан құтылдық. Так, секірейік мында, оп. Иә, достар, все, барлық башнялардан құтылған сияқтымыз. Енді дракон өзін өлтіру қалды. Енді дракон өз хапасын восстановить ете алмайды. Сол себепті енді оны өлтіре беруге болады деп ойлаймын. Та, бізге енді су керек еді. Йо-май, судан жаққа тастап кеттім да мен. Төменге секірсем өлемін да мен. О, жоқ, ән, достар, дракон төменге түсіп жатыр, көріпсіздер ме? Жақсы, достар, онда өле саламыз. Енді қайтам барып, бізге қазір енді драконды өлтіру керек. Так, көтерілеміз. Та, все, болды. Заттарымызды алып алайық енді қазір. Міне біздің заттар, алып аламыз. Әне біздің суымыз. Су бізге қазір керек болады. Эндермендермен шайқасу үшін. Так, осы араға, достар, бізге қазір капкан жасау керек болады осындай. Так, осы араға тұрамыз та. Так, былай төсекті қоямыз та, жаратын боламыз. Давай, мұнда кел ал. О, жоқ. О, жоқ. Йо-майо, қойған жерін қарашы. Давай, давай, төменге түс. Давай, давай, төменге түс. Так, төсек жару керек бізге. Йо-майо. Ағарыш, достар. Чертті қарашы кәдімгі астына тұрып алды. Йо-майо, достар, қараңыздар, артында қаншама эндермендер. Давай, черт, отыр қазір, жарам сені. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, мә саған. Так. Ойбай. Ойбай, черт. Давай, черт. Давай. Давай, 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 давай. А, жоқ. Ё-моё. Ай, блин, черт, қону кәдімгі натуральный. О, жоқ. Блин. На. На. Опа. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блин, да менде мышка жасамайды просто, достар. Менде мышка жасамайды, бірақ курсор жасамайды айналатын. Соның есінен, достар, мен кровать тезес қоя алмай отырмын. А так, достар, баяды өтіштетін етін, драконды. Черт, драконды. Жаппа. Ес! Оттық, достар. Еее, базар жоқ, достар. Жарты садық бұл кәдімгідей. Ойбай. Ойбай, достар, менде камера жазылмай қалды ма не? Юкутты. Достар, менде камерада память өтіп қалды ма? Біз қазір қосам қа камераны. Короче, достар, кешірім өтінем, бара менде камера сөніп қалды. В общем, мен дейтін порталға кірдім, көріп отырғандарыңыздай. Міне, достар, біз Майнкрафт оттық. В общем, міне титралар шығып жатыр. Так, все болды, бұны көріп болдық. Біз... Ойбай, қалай кіріп кеттім мен? What? Юкутты, достар, әші түсінбей қалдым. Тоқтандыш, достар. Мен ана нені алған жоқпын ғой, қуасыңдар ма? Қайтан кірсем болады ғой, да? Міне, достар, қайтан кірдік, в общем. Так, давайте, достар, енді бана нені алайықшы, достар, ана драконның жұмыртқасын алуға ұмытып кеттік қой, достар. Сонымен қатар мұнда опыттар бар ғой, айтпақшы, алайық опыттардың барлығын. Так, бізде қараңыздар, 58 опыт. Йо-майо, базар жоқ, достар. 58 опыт дейтін көп қой. Все, драконды тық, мына жұмыртқаны алу керек енді. Так, мына жұмыртқаны алу үшін. Так, тұтта бүйтеміз. Ойбай! Так, ойбай! Эндермен! Эндермен, кетпір! Йо-майо, мен өлтіріп тұсауға кішкене қалды. Тамақ жеп қапамызды көтеріп айықшы, йо-майо, өлуге кішкене қалдық қо. Міне тұр, достар, жұмыртқа. Сосын білесіздер ме, достар, анда тағы да бір портал ашылды. Ол порталға да бұйырса кіретін боламыз. Ол порталда, достар, біз дейтін андай тағы да бір әлемді кездестіре аламыз. Анда неше түрлі эндермендер болады. В общем, анда тоже крепость болады. Сонымен қатар тағы да неше түрлі заттар болады. Сол жақта, ол жаққа да бір күні барармыз. Бүгіндікке осымен бітіретін боламыз бүгінгі видеоны. Өйткені бүгін біз ең басты сәтте драконды ұттық. Сол да жарайды бүгіндікке. Та енді бізге бұл жұмыртқан алу үшін, так, бізге бейті керек. Та, былай сындырамыз та, астына факел қоямыз та, просто былай сындыра саламыз. И все, міне біз дейтін драконның жұмыртқасын алдық. Яйцо дракона дейді міне, достар, алдық. Все, достар, ачивкіні орындадық, драконды өлтірдік. Қалай, достар, комментарий сықпетіндер, қалай сұрыған адыма, я білем, достар, камера құп көтті бана. Блин, достар, кам, драконды өлтіретін кезде құп көткен ес камерада қатырады, достар, как будто білген сияқты, кам, нұрлыңа қасақана жасау керек қой, әдейі кәдімгі. Банадан бері барлығы жазып отырды, енді драконды өлтірген кезде ғана сөніп қалған ес. Бля, кам, қатырады осы. Мен де әрқашында барлығы осылай жұмыс жасайды, блин. Все, достар, суды аламыз да, давайте порталға крик онда. Ачивканы орындадық деп ойлаймын. Міне, достар, мына жақта тағы да бір портал бар. Кастерге көрсете аламын. Міне, мына портал. Бір блоктан тұратын портал. Онда кіру үшін біз люкті қолданатын боламыз. В общем, қиын емес, неге шын айтсам. Ал енді давайте, достар, енді все, өзіміздің әлемімізге оралайық. Так, крик, дракон дұттық, не болса да әйтеуір дегенде. Так, болды, все, енді қазір. Так, ох, мына жақтан шықтық. Все, керемет. Так, сандықтағы заттарды алайық та. Все, болды. Достар, осымен онда мен бүгіндікке видеомды аяқтайым. Йо-майо, жаман, достар, жаман терлік біттім. Маған дракомен шайқастам деп, қанша рет өлдім, достар. Бір әйтеуір деген оттым. Сіздерге де ұнаған шығар деген ойдамын. Достар, лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Достар, иә, драконды өлтірдік. Және арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңдар. Ал біз келесі кездесеміз, достар. Сау болыңдар.